Zvonko, ovako, usporedba recimo Momčadi, Lokomotive i Hajduka, jel misliš da ste kvalitetni, imate igrački kadar od Splićana? Pa mislim, glupo je uspoređivati, ja mislim šta svaki ima svoje kvalitete i on ima neke svoje kvalitete i mi. Ali naravno da mislim da smo bolji, ako ne mislim da smo bolji, onda ne trebamo ni izaći na teren. Za trenera, kako je stanje u Momčadi, ili ima ozlijeđeni, kartonirani? Stanje u odnosu na Rujevicu je sasvim dobro, vraća nam se Bartolac, međutim imamo jedan problem ozljeda Perića, koja nama dosta predstavlja problem i to je za sad jedini, ajmo reći, izostanak. A šta mu je? A Perić ima problema, već je ušao u trenažni proces, pa mislim u roku 1 dana do 10 dana da bi mogao biti na problema sa mišićem, da bi mogao biti u ekipi. Osim Begon je jedini Perić, znači je out. A nekakav sastav, ne možete da... Pa sastav je otprilike, imamo još neki sitni dilema, imamo još jedan trening danas pa bi to ostavili za poslije treninga, kažem treninga mi je glavno mjerilo, u stvari nešto veliki promjena u odnosu na Rujevicu ne bi trebalo biti, tu je Zvonko koji će igrati, a još neki imamo sitni dilema, jer malo se razmatramo Hajduk kao ekipu, Hajduk je nešto drugčija ekipa od Rijeke, igra drugčije, tako da imamo još neke sitne dileme, ali to će na kraju trener Čuk poslije treninga, poslije podne, definitivno znati. Rekli ste da gledate Hajduk, koje su im slabosti neke, na koje ste nešto? Hajduk je u odnosu na jesen, pa mislim da im fale 4 najbolja igrača, što je teško nadoknaditi kroz vrlo brzo, znači kroz pripreme, odnosno jednu utakmicu prvenstva, treba će još vremena da se uigraju. Ipak je otišao najbolji igrač Caktaš, ne igra, drugi najbolji igrač Balić, Milović, Balić imaju neki ozlijeđeni, tako da je to, možemo reći, dosta promijenila. Ekipa koja se promijenila i ta ekipa, znamo, sa 4 igrača je skoro pola ekipe i treba vremena da se malo to uigra. S druge strane, mislim da je njihova jedina možda malo prednost u odnosu na nas iskustvo u zadnjoj liniji, znači što znači od Kalinića do Milića određeno iskustvo i Nižić i Bili imaju po 26 godina u prosjeku 7, tu su malo iskusniji od nas.